sa Bombo Roger direktamente manipuri ti Barangay 13 na di siyudad Tilawag. May pagpelaeng itinatimot-unan nga ni panano ni di Bombo Roger Lawag nga reklamo. Pakasaknan pelaeng iti proseso iti pannakabid. Dati pelaeng farm to market road project nga concrete pavement road nga maiimplementar dito iti sitio 1 dito'y Barangay 13 dito'y siyudad Tilawag. Nasa din nga may pagarop nga haan nga dimalan iti umno nga bidding process iti reto nga nasa o nga proyekto ken personal choice iti rumrumwar allegedly nga ni Apo Kapitan Edwardson Santos iti napinilpili ken inpilit nga nagbalin nga kontraktor iti panagarami iti nasa o nga proyekto. Kita Bombo Roger, makagkadwa tayo ni Apo Kagawad Roger Aquino iti chairman iti Bids and Awards Committee. Ang takbayti nga makainuman isuna, imununan nga nakainuman tayo ni Apo Kapitan Edwardson Santos sa rinno nga inlibak na nga personal choice. Wanuhaan na nga inpapilit nga aday ti personal choice. Munod ti personal choice na iti inpilit na agbalin nga kontraktor iti retoy nga nasa o nga proyekto. Although inadmitir na Bombo Roger nga karaman karagiti nagbid allegedly kareto nga nasa o nga proyekto ket DJ personal nga pinili na nga retoy ket rumrumar nga kontraktor nga in-refer ni attorney unasang unyang palunsod member attorney Respicio dito siyudad Tilawag. Ket kunana ngareto ket tati nga kontraktor dito yan Barangay 13 dito siyudad Tilawag ken kunana nga haan nga isuna iti nang pili iti pinal nga mga ramid kareto nga naso nga proyekto no diket iti biyang iti chairman iti Bids and Awards Committee nga ni Apo Kagawad Roger Aquino. Ket pakasaknan diretoy iti makainuman live and exclusive ni Apo Kagawad Roger Aquino iti chairman iti Bids and Awards Committee iti Barangay 13 iti siyudad Tilawag. Apo Kagawad na imbag nga bigat mo live and exclusive kay iti Bombo Roger Lawag. Kastamikin ka Bombo J, imbaga bigat tayo amin Apo. Yes sir. Sir muna ti amin ikan nakamanti oray dumalaing nga detalye pakasaktan kadetoy proyekto nga manang mga mi-implementar iti sitio 1 dito'y Barangay 13. Dito may implementar nga project ni iti farm to market road iti sitio Kilatot. Ada iti nanaymet nga kuana papeles na dito Apo. Ada nga min latay jay ti barangay kung nga jak ma-detalye amin. Pangalaan tayo dati pondo na sa? Ti nakalaan na pondo na dati Apo kita aga po iti kuladan national tax allotment nga 20% development fund. Mano amin sir dati may alokar nga pondo or estimated price? Jak makiro sir baka mapanta 730. Apay ang sitwasyon nga ni sitio 1 sir no apay iso ti arig na napili ti barangay nga paka-implementaran dati nga proyekto. Adda nga min digiti dati nga kuan giant sir nga continuation nga do mga farm to market road and kay nga banda na medyo malaylay sa no kastangak todo. So nga dito nga project nagkampay timburnal na adda presidente po kamo works ng imnem nga imburnal ti ikabil tapno ada pag-exitan ti dano. Okay. Sir, ano kinapagpaisuanan nga dimalan ti umno nga proseso iti pannakabit dati nga nasa nga proyekto sir? Nga kamit nga dimalan Apo damit iti kunista nga bakterman ken member ti bakterman adamit giti papapeles ijay nga pawat kada kami. Ada jay barangay hall sir no at mayat no makita tayo metlaing actual pag no makita tayo na lang. So kaya sa when dimalan metlaing iti mga proseso kan ada lagi document nga mang paneknek nga dimalan ti proseso sir. Ay well sir adda amin jay barangay hall sir no namdama aksyon kami okay yung may yokitan iti dokumento amin iti cabinet nito. Ti allegation sir may sa iti nagbit kaya toy anat kinapagpaisuanan na. Sir damet ka nagbit. So nga di nga baka so ti na permaan. Pabalin na Apo pa iti agi siyempre da may gumatang iti kasala pagbid. Sa sakto na kita dakam to nga back member kita minto no ano sa manuda sir nga kontraktor nga nagbid ka dati nga proyekto. Mario sir nan sa do.
Okay, sir. Sir, dato'y napili nga kontraktor, umno kadi, usto kadi nga dato'y napili kat iso di siya personal nga in-refer ni Apo Kapitan. Dito ti Jackman la masumbakan sir, no, talaga nga iso ti personal na nga in-refer na nito. Yung dating, sir, dating nga kontraktor nga agar-arami kaligay project. Well sir, adamit digiti project yan nga na naigaman na ni Apo dito kontraktor kas kadigiti kanal kasi doon digiti doon mga project mi agapumit yung ti city digiti nga ti equal share dakam na ti mangkita ti paka-implement para na yung tinong panukan iti city nga panser. Okay. Sir, akas chairman iti bids and awards committee, ana dagitin kita tayong kumbaga factor no apay nga datoy iti nangipaayan tayo no nangi-awardan tayo kada nga proyekto. Well, sir, kasbesa nga iti infrastructure committee right. So ti nakakitan tayo tapno digiti residente tayo ket handa makigatan no aglalo na tudo ket napitak di nga banda na sir. Ken mesa deti laengen ti mesa nga ampay nga na konkreto nga semento. Okay. Sir, no adda iti baro nga proyekto dito Barangay 13 na dagiti aramidan tayo tapno di kastaket maipakaam mo kadagiti kontraktor ken adda iti mapasamak nga bidding process na. Ti mapasamak kita bumbuje kita di ko na nga tikas ti ada digiti umay nga kontraktor parendan ni Apo Kapitan wenno ti Apo presyo ni kaso damit ti mangteg kadigiti papateles nga masapul da. Sir, ada dagiti impormasyon tayo nga nakalap po radyo nga na-post datoy nga project iti website nga PhilJet, sir. Ngam ti nakaikabil itay nga nagan iti treasurer ket dati tayo laeng. So anati masinuno no amo ti kadidatoy ken anati amo ti nga rason apay kasi tinapasamak. Data niya sa last year nga na ada pala di treasurer last year lang nga na-cut nag-resign. Kaya ti treasurer niya bago pala kada ito katugtugaw na nga ta idi yak Mario July siguro sir. So kami siguro DJ dati pala yung treasurer ni so tinay-tabil pala ka DJ. Okay, so arig na nagkamali dalaing sa. Well sir, mabalin na tayo maedit siguro yan o mabalin nga sa sir tala. Ako ngayon na talaga di treasurer. So dati concrete pavement ano timanam mga parang naka-erogi na? Diti pan nakairogi na ito, masapul nga may rogi tayo within 120 days. Ket no ang da pakamit yata ket mabaling milatang i-cancel no kanya tan kaya kadawada sa balidang mino pati. So nga masapul nga ma-implement ta data contractor iti 120 days. Okay, so Rizay, Bombo Roger akas kinunan ni Apo Kapitan tayo mo na gundaway hanamet inlibak nga in refer na dati personal choice nga kontraktor nga nakaraman iti pa nakabit kadati nga nasa nga proyekto ket iti nagbaling nga final decision kaditi biyang med iti chairman iti Bids and Awards Committee nga ni Apo Kagawad Roger Aquino nga iti napili na kaditi personal choice ni Apo Kapitan. Bombo Roger ada iti di halang nga naka PDJ ka sa back chairman ken all members of the Okay. Okay, Bombo Roger, na dapat tiket mo sa sulod-sudan kani Apo Kagawad Roger Aquino. Go ahead. Okay, maraming salamat Bombo Chain. Ibang bigat Apo Kagawad Aquino. Nakunam tatay nga taluda ay tinakibit kanya yung akon kontraktor. Sa sino digiti talo? Apo Kagawad. Ay talo sir duan lang di sir digiti dokumento na sir namin jak nga masinot adda amin di barangay hall diti yan ti cabinet mi. Okay. Sino deti na kayo wardan na nga kontraktor deti proyekto iti barangay Apo Kagawad? Medyo jak ma-remind sir. So ako nakini bumbu jay adda digiti papeles mi jay mabalin latang may madamdam mata access kami sir no makita amin digiti papeles jay adda. Di mo lamot na gana po Kagawad ako nam tatay nga iso dati nga kontraktor di barangay deti nakaiwardan na deti work na 733,000 Apo Kagawad.
Jakod makipa pa sir, kung ala kita teko na akong sir, ngawayan niya po bumbo jay nga umay jay barangay kulmi kat sir, tag sa isong kan. Okay. Ag peso apo kagawad nga ni kapitan katong tanan ni tresuraryo, di baro nga tresuraryo nga na po Ruben Arangpas nga no aday iti makibid inung tan iparit ni kapitan. Apo kagawad. Dito nga banak sir kita awan lang ti jakma ammo ta iso damit lang ti sasakita nga duha no anyaman ti addangan nagbaytan nga deta nga sakitaan sir. Okay. May isa po kagawad. Deti kasi rumar nga timang manipulit, allegedly nga timang manipulit ni apo kapitan ken ni kontraktor. Kapot tawang kan mo ti aksesyo ng opisyal nga dumang opisyal di barangay deti PhilJeps iti government PhilJeps apo kagawad. So pinagpeso na awan ti aksesyo, awan ti saan yung amo no ken deti ag-post iti kontraktor kasi dapat di barangay kumapay tag kinhawak na account iti PhilJeps apo kagawad. Well sir, medyo dati PhilJeps account ni target ada kami kita mabaling makita mi amin to amin dilan sir. Apa anyo yung iririkin kapitan api haan nang ipakamo kanyayo iti account iti PhilJeps di barangay apo kagawad kasi nangro na king ka sikat ti committee kadagiti kaso nga proyekto. Katak lang committee ti for the semester sir awam met ti nga kami dati PhilJeps file na dakamat ni nga account. So kahit mo sa na po kagawad, since nga nagsikat na kay paimana, iti committee, amo pa mo, ita-account i PhilJeps yo. Well sir, at kita mabaling maalagi ka sir, no mamon. Kahit mo sa po kagawad, nuhuang nga ni Courier or demand ti Bumburadyo, ano ba yung kalikagom siguro nga mamuan, kanya po kapitan? Sir? Kapukatan ni Padano iti Bumburadyo dito so kalikagom yung matan nga mamuanan, iti accounts yun, iti especially kaditi PhilJeps apo kagawad. Kasi dapat ti kinhawak dati, dakay nga official di barangay, tag-post, hangat ti kontraktor, bueno ti kapitan. Well sir, napalpala sa session minsan na pagsasakit kami met data nga PhilJeps center. Okay. Apo kapitan ulit sa lusod ko, dito yung endorsar ni apo kapitan nga kontraktor nga ano nga mo apo kagawad? Sir, awan ti kasla panakaikwak sir. Kaya kung na yung ni apo kapitan ti nangi-repair di jacket awan ti abuwak sir. Okay, maraming salamat apo kagawad. Back to you, Bumbuchay. Okay, maraming salamat po kagawad ti oras ng payo iti Bomboradyo Lawag. So leta Rod, Bombo Roger ni po kagawad Roger Aquino iti chairman iti Committee on Bids and Awards Committee iti Barangay 13 dito siyudad ti Lawag. So, Bumbuchay! Yes, Bombo Roger. So kahit nasawan, ti nadmitter ni kapitan nga deti kontraktor nga naki-awarda na deti proyekto ti barangay, deti share deti 20% development fund nga worth 700,000 pesos. Ini-endorsar niya po Respicio Kingkuana, di kontraktor. Iso mo ini-endorsar na ti barangay na po kapitan, Bumbuchay. Roger andat, Bombo Roger, hanamet nga ilibak, wala na nga inadmitir na nga for sure, kung na hamon lang nga siya nga kapitan, no, di kat pati siguro kalagiti na doa pa yung kapitan, ada nga talaga ti personal choice nga kontraktor nga pagbidin na. Kada iti nagdudu mga proyekto dito, iti nagdudu mga barangay kunana nga iti final decision hanmet nga isuna, iti nagdesisyon diket iti komite, iti Bids and Awards Committee ida doolwan nga ron ni apo kagawad Roger Aquino, Bombo Roger. Kenwen, iti dati kontraktor kunana ket in-refer ni sangguniang panunsod member Conrado Respicio ngem dinamag payment kani apo kapitan no anat nagan dati nga kontraktor ngem makas ken apo kagawad ket hanaa man sinuno no anat nagan dati kontraktor Bombo Roger. Engineer Sarda tapos sa tinangiwarda na kapitan di na lang amon sino nga kontraktor asa mo na to pengar pangkamkamatan na no
ang kabulilyaso, Bombo Jay. Radyo Andat, Bombo Roger, isumet iti nagbalin nga nakurak ni Apo Kapitan Edwardson Santos nga hanaam mo nagan iti kontraktor ngem ti amuna ket ni Apo Konsehal Respicio iti nangi-refer ken kuana dati nga kontraktor, Bombo Roger. Po naman ni Kapitan, pati na po kagawad, Bombo Jay, nakibidda, di dalaamot na ganan. Radyo Andat, Bombo Roger, nga makas inbatad met ni Apo Kagawad Aquino nga damit iti dokumento iti barangay hall ket maramdaman dito badasan nga kitaan no at pandikas na ket maduktalan maamuan tayo no anat nagan datoy kontraktor nga nakaipaimaan datoy nga nasa nga proyekto nga manamnamang mairugin iti panakaaramid no panaka-implementar na kada datoy met laeng tawen, Bombo Roger. Okay. Bombo Jay, mo di kina po kagawad Aquino, mano nga tawonan or mano nga termino na nga sa barangay Kagawad, ti barangay 13? Since 2018, Bombo Roger. 2018, so 7 years mo, karig na. Nangamin dwa ka nga nagpelektar na po kagawad. Di mo lamon, sino iti kontra ang makibibid ka niya iti proyekto yun? Na duma-duma kami sa hambit nga may sa mga anak ti project. Okay, maraming salamat. Apo kagawad. Kadeti oras ngayon pa mo. Ati Bombo Radio. Say, okay, Bombo Jay, go ahead. So dahil palang dinamag manipur iti barangay 13 dito sa Ciudad Tilawag, patrol number 2 Bombo Jay Agnier. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo!